En arka. En arka. En arka. Lan neymişin ölmüyorsun ya? Şu karşıdaki dikkat et. Sen mi var? Hangini atacağım? Arkadaki iri gelmedi. Şurada atacağım. Arkamızda mı? Arka. Soluna. En arkadaki. Öndeki. Arkadaki. At Musemmi hadi şuna. Arkasına düştü. Musemmi arkasına atıyorsun. Daha yedi. O da yedi la. Hah, bunu atamadım. Ama
Nereye gideceğim? Anladım. Bakıyorum. Out. Out. Gidiyor. Ya görmüyorum hatta niye? Görürsün. Zarı da. Oradan atayım mı? Yok atmayacağım. Oradan şuradan çıkacak. Ne oldu lan? Öndeki mi? Arka. Arkanın diyorum. Hemen önüne değdi. Aç. Yeter la. Vallahi yeter la.
Oo. Göremiyorum. Git öbürlerden kork. İkinciye bak. Arkasına düştü. Değmiştir ne olur. İşte yedi. Hı? Yedi. Tamam yedi. Sürü nerede? Hadi gidelim. Öbürleri nereye gitti? Karşı dereye gidiyor. Diğerleri nereye gitti lan? Ha hocam. Sezer. Aldın mı? Alıyorum.
Oo. Hiç orada bir yok Osman. Hoca terse geç. Atacak mı? Şuraya çık Osman, şuraya çıksana. Daha da. Karşıya vurunca atarım hocam. Bir tane de şurada bekliyor bak ağacın dibinde. Nereye? Şu mu? Şu diğeri. Hangisini? Öndeki. Değil mi? Evet, karşıda. Oo. Çok güzel. Şu. O çalının arkasında. Sami. Sami o gitmez. Sami gel gel gel. Mermi değiştireceğim. Daha gidiyor. Sami şunu tut çabuk. Deriye girdiydi. Hafif üst. Yedi. Çok iyi. Kaç metre? 4 bilmiyorum, 350 falan var. Gitmiyor. Aşağı.
Şuraya vurun biraz. İleri gidelim. En öndeki bak. Çok güzel. 2. Kalkanı atıyor. En arkaya bak. 2. Arka. Arka üst. Değdi. Sizin yapacağı Değdi. Gidecek o, gidecek ama. Aldı da. Hemen arabanın önünü keselim. Gel. Vur. Yedi mi? Yedi.
Daha iyiydi. Bekle. Tamam. Öndekini atmıyor. Bir. Açılmadı ki bir. Yoğurdum ki la.
Hangisini atıyorsun? Arka Osman, arka. Arka. En ortada. En öndeki yine. En arka. Şu karşıya. Görüyor musun? Görüyor, kafasını görüyor. Köpek. Şu göremiyor musun? Acele etme. Acele etme. Görüyor musun? Kafayı görüyor. Aferin. Can ha.
O yıkıldı. Öndeki. En arka. Hafif üst. 7. Sür.